Kardom Karbi Anglong arat, neli men Mukut Kramsa, neli ningthelo nanglitum kadokave sitame mephun lang pusi neli video keselam le ajir dinghoilo. Video jongsi selamji pulotangte news media sitame ilitum kelang kenangsot. Lapen news media jongsi langlo pulotangte nanglitum sitame chini tahailo, ahut pen ke ning siksak meme, ahut pen ning kang meme, ning pung meme, ahut pen ke ning arong meme. Lason sitame do. Laso apotsi neli sitame kondis neke neli leave endetlo. Bonsitame puthot nanglitum thengno eson soni alam kachethan thuji aphansi vangthulo. Athe nanglitum sitame thekponlonglo, social media along prekjam prekjam alam kachepangjar dopik. Lasi labangso aputhak ilitum chethanponnang, soni alam ilitum chethanponnang. Isi abangke Samson Teron alangli alam lapente isi abangke MLA Dorsing Ronghang kaningje alam. Labangso soni alam ilitum thihek pen ilitum chethanponnang. Kadokave alam chethan the aphrang nanglitum athengno isi atomo vanpon ingtung, nanglitum pen chethan raprap ingtung. Atomo abangke lasonlo, inut asakor dolo, lapente inut arecho dolo. Labangso asakor, labangso arecho along preng dopik. Labangso apreng do-o ajoine alangli chitu un-edetlo. Lasi recho abang sitame aning kangsi aning pungsi asakor aphan hanglo, labangso asakor aphan hanglo. Lapente preng chehanglo. Nang, nangpiso nangso aphan chejor-etnon. Ajat pen sitame nephan preng nangpivek nangji. Kalilo pulotangte hem kangsam nangkebengnon. Bonsitame labangso asakor abang dom krupsi akeng chordomlo. Alangli diya chohanglo, neliphan nangdiya tha. Neli nangpi thekthedetlo. Neli avarsai kave ajoine nangchitu thekthedetlo, neliphan nangdiya tha, nangmap tha pulo. Lapente recho abang sitame ingjinsosi alangliphan diyadetlo. Bonsitame labangso asakor abang alangli sitame anut kaprek along preng kelongji do. Alangli hadak damsi alangliphan preng kechehang dam. Longle-ong amat achethok si tumhetlo alangli. Achethe pavang un-epinlo. Preng nangchitu seraknon, kalilo pulotangte nangketheng nangkechoklo lapente hem kangsam nangkebenglo pusi labangso asakor hala anut kaprek aphan ningjelo. Lapente hala ta tangka kevedet ajoine alangli map chohanglo, alangli diya chohanglo, bonsitame diya un-edetlo alangli. Bangso asakor abang diya un-edetlo. Laso ajoksi pilo alangli halaso amonit aphan abangke alangli thengchoklo, hem kangsam bengchek. Labangso alam abang rat atum abang theklonglo lapente aning samsedetlo. Lasi recho aphan thanamdetlo. Si recho abang sitame labangso asakor aphan puthot hangthusi alanglitum, alangliphan ingsaisi hem kangsam bengcheklo. Lasi bangso atomo pen ilitum kopi agyan lo kelong ke, ilitum agyan kelong ke lasonlo. Arnam ilitum aphan kaike sitame nangkadiyaji aphansi chesik dinglo. Ilitum jongsi diya chohanglo pulotangte. Bonsitame, bonsitame ilitum anut kaprek aphan jongsi ilitum lahin lahin monit hijan ilitum jongsi chidiya seroi thekthe pulotangte Arnam sitame ilitum aphan nangdiya un-edetji. Labangso atomo nanglitum athengno kevan nangkok athe ilitum kadiya pu ason abang ilitum chini sitame ilitum un-edet, chidiya un-edet asonsi do. Non het jong news media along nanglitum sitame thekponlonglo. Samson Teron alangli APHLC along a-leader lo. Alangli sitame kopi kosonne mistake detlo, by mistake alangli rest in peace pu tokdundetlo. Rongker karkli labangso aphoto chepostlo, labangso arum alangli kopi tong tokji pine bonsitame rest in peace question mark vangjuilo. Alangli typing mistake lone mate ketok chenamne la-an abangke ilitum chinidam un-edetlo. Bonsitame ajat le chethan sitame alangli chechinilo je alangli chokchedetlo. Lasi alangli chechinisi alangli diya sitame chohanglo kadokave rat athengno. Lapente hala Facebook along alanglitum kechepostvek atum along sitame alangli diya chohang damlo. Lasi alangliphan sitame diyalo, penang an atum ke diyalo, bonsitame penang an atum abangke alangliphan kadiya un-e atum sitame dolang. Neli kaningje damji abangke lalo, ilitum jongsi Karbi atum ilitum ning isivet pen doji ninghang pulotangte ilitum kadiya sitame ilitum charlipon nangji. Neli sitame ahut pen chokchedet ta thek, nanglitum sitame chokchedet ta thek. Laso apotsi ilitum jongsi chidiya un-e pulotangte ilitum kosonsi ilitum ning isi kedo thekpo. Ilitum ning isi do thekthedetji. Lasi ilitum chidiya ingtungtedet tahaiji. Ning kekang ning kepung ateng pen pulotangte ilitum chidiya ingtungtedetsi ning kehangji. Bonsitame ilitum ning cheberthipsi ilitum kadiyaji aphan sitame ilitum charlipon nangji. Athe ilitum kadiya along ke ilitum akemesen asonsi ilitum longji. Laso apotsi ilitum jonghe le diya ingtungte sitame ilitum kadiyaji aphan sitame ilitum charlipon nangji. Lapen te puthot isi ilitum charlidam longlo, ilitum ko-an ma ilitum angsong angdeng an keledun, la-ansi ilitum sitame kachere nangji kenangsot. Non sitame jo, alangli jongsi asap mo cherechet pu asonte typing mistake pen punon, ajat pen punon, alangli jongsi cherechet pu asonte alangli ketok pen, alangli verification alangli chelangthu pame pen alangli post asonte lason alam abang keklangkledetji pulo. Lasi ilitum angsong angdeng an jongsi ilitum ledunlo pulotangte ilitum, mate inut a-leader, inut a-celebrity, inut famous-o abang pulotangte ilitum achichi chacha along sitame ilitum kachere nangji kenangsot. Kalilo pulotangte ilitum dak pen sitame ilitum a-image abang akhingno dokok ta thek. Laso apotsi neli punon nangli punon ilitum sitame social media along punon, dhok punon ilitum un-an ke lason a-mistake kavedetji aphansi ilitum bor-ipon nangji. Lasi neli ning cholo labangso alam abang ke ilitum pathe ponpelo pusi neli labangso alam ningjepon nangkok athe social media along puthot klangthubomlang je alangli diya kechohang chokchelang, alangliphan lason ke diya un-e pu kaningje atum sitame dolang. Laso apotsi neli kachiningriji abang ke lalo, ilitum lahai alam abang ke ilitum pangdangpon nangnelo, ilitum line line chidiya soro nang lapente ajat alam sitame ilitum kaheno ason an alam abang ke ilitum prapjin pensi ilitum ingtonpon nangji. Lapente eson alam puthot ilitum chethan damthu sinang. North Jong nanglitum sitame thekpon longlo, lahin lahin mephi kachekai Litsong Rongphar alangli a-effigies aphan sitame me kaiponlo. Lason thakthak si Litsong Rongphar lapente klemrappet atum MLA Dorsing Ronghang alangli effigies sitame mephi kaiponlo. Lasi ilitum langdamlo pulotangte chelangno dak. Chelangno dak athe ilitum lahin lahin sitame Karbi pinak. Litsong Rongphar sitame inut a-Karbi, lason thakthak si MLA Dorsing Ronghang sitame inut a-Karbi. Amatsi ilitum chelangno dak asonsi do. Itum lahin lahin kachinghon nangji kali, itum kachelang silet, kachiputot, kachipusit asonsi dokok. Alam abang ke kosonsi kechenglo nanglitum sitame chinipon tahai lo, bonsitame chethanpon nang. Litsong Rongphar lapente alangli along kacherap atum di KSA atum sitame do lapente youth atum, penang an youth atum do. Alanglitum ning kangsamse chepaklanglo. Athe PGR VGR alongle nonpu sitame eviction ponpelang. Lapente labangso a-process kepachatji aphansi alanglitum sitame chesongponlo. Alanglitum kachesongpon lake alanglitum methang a-oksi aduk chinghoilo. Alanglitum sandal alek sitame amethang methangsi ilo. Lapente sandal, lapente keng-op pensi alanglitum methang aphan chethenglo, chardeplo, chingthoklo, asonlo. Lapente achu sitame alanglitum chekoilo. Voiphit sitame adhek atum abang alangliphan sitame, mate alanglitum aphan sitame akhingno kaningje atum sitame dolang. MLA Dorsing Ronghang alanglitum aphan ingcham pu ningjedundetlo. Lasi isi angthek abang ke ilitum chiniponlo je, ilitum ajat le klem sitame, mesen asai le klem sitame, komane abang ke ilitum aphan akehingno, mate komane abang ke ilitum aphan criticize, akehingno kaningje atum dovekji. Nangkipudun tot atum dovekji, ilitum mesen asai keklem along sitame. Labang ke ilitum ning chibipon nangji. Non sitame ilitum thekpon longlo, alanglitum khei aphan, mate longri aphan kachinghon ajoine si chesonglo. Bonsitame MLA Dorsing Ronghang alangli, alanglitum aphan apu hingno pusi kaningje do. Non ke alangli labangso alam kaningje pen ajoine, Litsong Rongphar lapente alangli pen klemrappet atumlo, alanglitum sitame aning pungthusi MLA Dorsing Ronghang amephi sitame kaipondetlo. Lason thakthak si BJP atum sitame mephi kaiponlo. Lasi lahin lahin alanglitum mephi abang ke chekaipondetlo. Lapente lahin lahin lam kachepangjar abang ke alanglitum ingtonponpedetlo. Lahin lahin chiputot chesorsaret nangnanglo. Amat ilitum a-society along isi mesen angthek abang ke kalidet. Lasi isi big question abang ke lalo. Alanglitum aphan kachesong atum aphan, khei longri apharman kachesong atum aphan aphu hingno pu kaningje nangji kenangsot ma? Neli ahin pen kematha tenglo pulotangte, jongsi alanglitum kachesong atum aphan mesen alam pen aning pangsamdun thekthe pulotangte, ilitum aning abang ke papung abang ke ilitum nangne. Non a-result abang ke nanglitum sitame theklong pronglo. Labangso aphu hingno pu kaningjedun ajoine alanglitum sitame aning punglo. Lapente angthek abang ke MLA Dorsing Ronghang effigy sitame kaipondetlo. Amatsi methang Karbi angbong si ron kachithurji angring ason dokok. Ilitum lahin lahin ron ke ilitum physically ke ilitum chethengthedet tahailo, chechokchedet tahailo, bonsitame social media along achetai alongsi ron asonsi dokoklo. alanglitum lam kachepangjar abangke jutpon un-edetlo. Lapen neli eson alam kaningje kangtung ke lalo, komane kematha kelele ajoine, mate kechokche ajoine ilitum a-image abangke chephalangno nangne, ilitum akematha abang, ilitum akehingno ason chepaklang nangne. Lalo pulotangte ilitum sitame hala kematha thekthe atum asonsi ilitum sitame kematha thekthe abangphu abangpi ason cheplangdetpo. Lapen de dothulang, komane abangke ilitum aphan akehingno ason nangpaklemji aphan sitame ning kehang atum dothaiji, mate bidi kiri atum sitame dothaiji. Lasi ilitum abang chepare set pensi ilitum sitame akehingno a-reaction abangke chepaklangkledet asonte alam abangke ingdangpon un-edetji. Alanglitum Karbi akhei aphan chesongponlo. Karbi akhei mate Karbi alongri apharman alanglitum chesongponlo. Lapen komane abangphu abangpi abangke alanglitum aphan akehingno ningjedunlo. Bonsitame labangso alam abangke komatsi kechok kechokche abangke rat atum abangke theklong pronglo. Alanglitum Karbi atum an ning isi donangji pu akemang pensi labangso asai sitame dengpon tahailo. Bonsitame non a-result angthek abangke Karbi hijan jansi chehangjo asonsi dokoklo. Lasi non abangke angthek abangke ilitum ning isi kedo thekthe angtheksi ilitum klangpon ronglo. Lapen kadokave sitame aning hang ning isi donangji, ning isi donangji. Kadokave sitame ningjelo, ahoklo, kadokave sitame ningje lapen aning sitame hanglo. Bonsitame ilitum kacharju nangji abangke ilitum ko-ansi dedicate lo, ko-ansi ilitum kachehodailo, labangso ning isi pet pen kedo thekji aphan ko-ansi ilitum kachehodailo. Labangso alam sitame ilitum charju nangji. Ilitum anut kaprek amonit mate anut kaprek a-Karbi aphan ilitum diyapon unlo ma? Kopine chokchedetlo pulotangte ilitum diyapon unlo ma? Komane kaningje chokche along, komane keklem chokche along ilitum jongdun sitdet, labangso apot avedetlo ma? Lapen komane abangphu abangpi ilitum aphan nangpu-oilo pulotangte ilitum arjulun unlo ma? Lapen ilitum jonghele ningkang ningpung ahut, ilitum klemtap klempruret meme ahut, ilitum ingsamjin pen ilitum chepakengpon seroilo ma? Lasi lahai kadokave a-question ilitum methang pen sitame charjupon nangji. Ilitum ning isi, ning isipet pen donangji pu ningje chot abangke chokche. Ilitum a-action sitame ilitum klempon nangji. A-action ke lahailo, ilitum kechepabi sitame ilitum kenangsot. Ilitum kadiya sitame ilitum kenangsot. Forgive and forget pu ason sitame ilitum rimpon nangji. Kadiya lapen de katengne. Kahingno ason an abangke ilitum sitame tengnepon nangji. Jongsi kopine kediya un-edet ason dokok, pangbar damnang komane aphan apran endet, la-an abangke kaprek alamlo. Bonsitame ilitum kadiya un ason an abangke ilitum chediyapon seroi nangji. Ning thelo, lahai kadokave atomon langno nangkejap ilitum prapjin pen pangtonpo pusi mate ingtonpo pusi neli ning thelo. Lapen de neli kaningje along sitame pine kechokche dopikji. Lasi nanglitum aphan sitame choningrilo lapen de diya chohanglo, kopine jongsi kaningje dam chokchedet do pulotangte nanglitum sitame diyapon iktha. Lapen de neli kaike sitame ningjeponvet. Neli opinion lapen de nanglitum opinion, mate neli akematha lapen de nanglitum akematha abang prekchet doji. Bonsitame ilitum mesen acceptable pulotangte, lapen de kopine chokchedet do sitame, ningjedundedet sitame chok pulo abangke ilitum ningjejedet lote ilitum along alam abangke la-an suse akehingno kevangji abangke vangvelo. Lapen de pine kepakengdun nangji kenangsot do pulotangte ilitum mesen atovar pen sitame ilitum chepakengpon me. Ilitum soni atovar do. Ilitum by force mate ilitum kachebohong pen sitame chepakengpon me, bonsitame labangke result me-e. Ilitum ingsamjin pen mate mesen pen kechepakengponji atovar sitame do. Lasi ilitum jongsi ning isivet pen donangji, ning isipet pensi do ingtung pulotangte ilitum mesen ingsamjin atovar pen sitame ilitum chepakengpon me. Isi asar lamthe mate isi a-proverb dothulang English pen, "An eye for an eye, a tooth for a tooth." Mate ilitum Karbi alam mate Arleng alam pen pulotangte ne te ne, nang te nang. Lason abang ilitum avedet nangji. Lasi neli lamthe abangke ningjepon ong ong ongpo, ilitum kaprek a-video along ilitum kaprek alam ilitum chethanpon nang. Thot chetongthu nang, dome thakme, kardom.